APHLC Dhansari CC Aro Atumpen an Isan Kichura. Assam Gaurav Award Binong Teron Pen Korbianglong Long Pia Hawar along Education Fair Surihini wa Inkoratrok Kapedo Ponji Apan Kachisi. Pini ada babirta long pen kado kabya phanta me adab ke mea kardom nang pazuriklo. Tangte pini ada babirta juitha. Non-head jang mipo ni phai surkep suruhini ra Inkoratrok arni Assam Legislative Assembly mate MLA kilik padolo. Sonsi India Alliance candidate mate dipu LAC pen Karjabdun JI Kathar IAS retired upon kape haiji pupen dode sang se ke claim kedam kachipedu katum an APHLC Dhansari Constituency Committee claim bang atum pen dipu matipung lorin lang suarong along an esan chorapet pen ning chaparong ame kipadu. Sonsi APHLC Dhansari CC May Phu Mohan Singh Tok Bipen Kaningje Pon Atengke Non Active Kilik Abangke Phan Pharoi Si Highway G Anparta LAC Phota India Alliance Candidate Atumsi Hai Puta Ningje Pon. So an esan kicho ame along APHLC Dhansari CC May Phu Mohan Singh Tok Bi Women Wing Chunbang Basaping TP Lamjai Sarpo Pen Chenglok Penang An Abang Phu Bang Phi Atum Chetong Dun Rinti. Meeting room bangke dak 19 Dhansari arat atum ke claim kedam paduk lo dasi laso pensini tum pini ke room la anisan chorapen na yel hai dasi dak room lo dasi la non dhu election ratum cepaduk lo dasi nitum Dhansari CC committee penta choropalpik lo ratum pan Pengke rat penda akhir jubilong pamelo ate non tu sima pulote laso abut ke jok lake khai pen long ria farman se ke jok pot lasi pengke India Alliance ke strong pick lasi rat tum akemang an ke pacun pu pusila Alliance ke dulu Congress APSLC lasi laso Alliance ke do pen ilitum kemang gitu autonomous state lapen ke kapre ka problem tasu kepacun aja pan karbianglong peaceful ke wan je pan si non du ke ratum bhut ke jok la FSLC pen congress alliance la long si bhut jok lo ratum asi choronai ratum phanta non du ke itum fil long che theklong asi 100% support nitum ki theklong phirlo lasi nitum 100% hope dolo je borland dalason lo hadata khe longre farman jognangi pusi borland duta BPF Hagrama Muhileri Party phan pahai lo dakta sarjai kathar India Alliance candidate alang li phanta pahai bekpo ten hai tanglo busi ratum ta ningtelo lepen India Alliance candidate bukajan rotoning ti alang lita ke hai ti angring nompenta theklong lo busitu ratum kaji than nitum kardion no lepen ke Bikram Hanse lata ni tum India Alliance candidate lo alang lita phil lang et si alang lita ke haji 100% hop do tanglo lepen ke along kapek do thilang laso India Alliance candidate la an bangke non hu bangke hai ap lasi haplong lo bangke separate le hai sita ke haji angring do pusipu nandita kardo sata tasi ni tum bangke non bangke la alonso angdeng ke chonghong velaju tasi siklo yon laso me fulote election result bangke ni tum longpo tasi haji ang tek do ko pot ratum ta ning rong lo kaching room ke lahan lo non ke damtang assembly election aputhak nel tum Dhansari CC ben sutame ke claim ke dam do de sang se arni arve
penaan ci peduk lo la so ki sang long le ki tu a hok we ki jun a hok we si atumi an bang ke vote jok det pen pini bang ke jing room si chu jun ka me pen sang senang pu sin tum ka ting wa la si ning the pon lo la bang so dhong suryang kang tame ni tum ong dung avut pen si sar jai ga thar phan pa hai dun pu longri langpat paching thurponji polote ke chengsi owe ki miatum loka charli a hin paprang vek nangji lapen tok lang ke thek ji aphan Mason College University along Charlie dun pen Masena course Charlie chipatang nangji la sinon owe ki miatum pen lahai ka Charlie dun kenang sot aphuthak bidi sore ka chithan chimum ponji aphan pu matha ponsi kache career consultancy pen patir pi ponsi dipu Pokolia mate volongko maji bokajan lapen dongka mukamalong education fair ajai mek peman ponji posi Assam Gaurav Award binong teron pen pachini narni ke labange difu club long lo dopo lake apor bangke lake 9 am to 6 pm an dopo pen ke bokajan long ke date 18 narni pen ke dongka mukam long ke date 20 arni pen ke volongko maji long ke date 22 arni ipa jodlo la long pli doji education fair asi kado kave Karbenglong solang do arat west Karbenglong tami east Karbenglong tami our sailong pon pola sinili opportunity pangke pathik pon lang litung pan especially non class 10 mate class 12 ke charlie ari so ijang tum lal itum hiki isi pinang ne student tamaki joy pensi and entry long po ek to ka ta charges se lo apen la tum pen free career guidance ta long pon po smartum la si pachinik lo penangana course do ali student walang lito maning hang pati MBBS tame BDS tame medical hin tame paramedical hin tame mate engineering hin tame law department tame di marketing management course penangana course do di all university pen wang la 40 mate 50 universities tang tong donji puti nilitum berta long pen ke laso career education fair organize ke lake kache career consultancy lake nilimat lo owner ke lake nilipaya men pensi lo so kache career consultancy bangke kang pu pon lo Bangso education fair ki bangji jangmi po ni phai Kretrok Arni Karbi Anglong ahempi Dipu club along pensi pangcheng ponpo ada por phai sir ke pen Arni kang sam por phai trok an joymek peman ponpo la son thosi bokajan along ni phai trainer ke dongka mukam along ni phai ingkoi la pen bokolia mate bolong koma ji along ni phai ingkoi rahini Arni si bangso joymek aphan Arni hot pontang lo laso career consultancy along Pregdam University pen Texer atu nangchitong runji lasi laso career consultancy along Karbi Anglong angkang jasemet non kiturmi class gap mate krehini ke untang arisoe jang atumta kachitong dun pen warsai kacho en dunji aphan teron sangho pachini pon Tang te pini ada babirda bangke kang tonik lo kado ka betame do me thak me kurwang tru